Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basuo baliak jo ambo, Ajo Aris. Dunsanak ambo kasadonyo di mano sajo barado, baiak di kampuang maupun di parantauan. Mohon izin ambo, dunsanak, untuak mambuek konten video alua pasambahan adaik. Walaupun ambo bukan ahlinyo, tapi ambo hanyo ingin berbagi ilmu-ilmu yang ambo dapek di dalam tata cara pasambahan kito di ranah Minang. Yang partamo yang akan ambo bagikan yaitu caro mambasokan niniak mamak basarato undangan yang hadir ka rumah kito untuk menikmati, kalau di Piaman namonyo minum kopi. Nah, jadi caro mambasokan niniak mamak undangan kito yang hadir ka rumah itu bukan langsung-langsung sajo, "Minumlah mak, makanlah mak," bukan seperti itu. Tapi ado alua kato pasambahan nan manih didanga, nan bisa mambuek ati para undangan kito, niniak mamak basarato alim ulama kito yang hadir ka rumah kito itu manjadi sanang hatinyo untuk menikmati apo yang telah kito basokan, yang kito suguhkan di hadapan beliau. Jadi, Ajo Aris hanyo mambagikan sasuai kamampuan. Ajo Aris bukan ahlinyo, cuman ilmu yang Ajo Aris punyo, ado ciek, Ajo bagikan ciek, ado duo, Ajo bagikan duo, ado limo, Ajo bagikan limo. Ajo Aris urangnyo ndak ingin untuak manyimpan-nyimpan, sekiranyo ado saketek kepandaian dari segi apo pun, pasti Ajo Aris bagikan. Jadi, di video iko, Ajo Aris manyampaikan kato pasambahan untuak mambasokan niniak mamak kito minum dan makan makanan ringan dengan caro satinah kato, tapi mohon maaf, Ajo Aris sambia manyampaikan iko basambia bakarajo mambuek usaho. Jadi, sambia bakarajo, Ajo Aris manyampaikan kato satinah kato. Jadi, kalau tolong dibantu di channel ambo ko, di-subscribe dan didukung, dan supayo channel urang awak ko bisa bakambang bantuak channel-channel YouTube urang lain yang ado di lua siko. Jadi, dunsanak, itulah yang dapek ambo sampaikan. Mari kito ikuti alua pasambahan minum kopi Piaman. Kalau bermanfaat video ko, tolong bantu ambo di-subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Di Lubuak Batu Pulano, jalan nak urang ampek angkek, duduak basabab bakarano, alah samo pakai di urang sialek. Karih tasuruak dalam banta, banta basusun ampek-ampek, sambia duduak ambo manyambah, sambah lalu ka nan rapek. Sajorong manggali lambah, bapakai baju biludu gandum. Jikok tadorong ambo manyambah, sakali gawa baribu angku. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah, salah jo gawa tolonglah timbang, jikok nan doso ampunan labiah. Kasah ambun kasah biludu, batanti bajaik tapi, baturap jo banang sirah, alah tahampai di sandaran. Rila jo maaf barikan ambo talabiah dahulu, kapado niniak mamak nan talirik duduak di tapi, nan saedaran madok ka tangah. Dunsanak kito yang hadir pado malam kini, jo salam sajo ambo muliakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di hari sahari nangko, di malam samalam ko kini, hari baiak kutiko elok, langik sadang babulan tarang, bintang dujarah bakuliliang. Sadang wakatu bungo kambang, layie takambang, angin pun tibo, ajuang balayie di musimnyo. Dicaliak nan jauah alah datang, nan dakek pun alah tibo, lah sanang dalam hati, lah sajuak dalam kiro-kiro. Ma nyo mamak ambo, mamak nan baimbau. Tabang dibari basitumpu, hinggok dibari basicakam, sambah marapak batujuan. Lahia kapado mamak surang, batinnyo kabake kito nan basamo. Tagak di adaik di pusako, di dalam barih jo balabeh, di ateh cupak dengan gantang. Adaik lamo pusako usang, jalan rajo titian batu, itulah kato nan sabananyo. Dibubuik batang sitawa, urek manjelo di batang aia, disabuik juo kato baawa, supayo nak tibo kato nan akhia. Tempo di awanyo cako, kadatangan niniak mamak basarato sanak sudaro. Datang dari jauah alah basonsong, kok dakek alah basalami, lah basuruah naiak ka ateh rumah. Alah duduak pulo di jorong kaduduakan. Tapi kini baa ruponyo lai mamak ambo? Sasuai bana bak pituah mamak ambo. Talepai pucuak tatikam pangka, tiok-tiok tando lah manunjuakkan, cewang di langik tando ka paneh, gabak di hulu tando ka hujan. Kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko, condong marawa ka lalawan. Dek karano alah barahaik anak mudo matah, manatiangkan aia sarato jo minum kopi. Ditatiangkan ka hadapan niniak mamak sarato kito nan basamo. Ka jadi buah pintak jo pinto dari ambo salaku silang nan bapangka, karakok nan bajunjuang. Pangka niniak mamak, junjuangan urang sumando. Tangan dibasuah, aia diminum, minum kopi dimakan. Kandak buliah pintak balaku, sakian dahulu parundiangan. Alah sampai dek kapalo mudo. Saumpamo alah mah. Hati diambiak ka panyimak, talingo diambiak ka pandanga, tadanga dek ambo sabanta nangko. Kapalo mudo maimbau ambo. Yo, Mak. Akan tatapi, sungguah pun ambo surang nan taimbau, tasabuik namo, talewakan gala, sipaiknyo kapado sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari, langkok jo pamuka masarakat, Bapak RW, Bapak RT, basarato undangan hadir pado malam kini, baiak di dalam maupun di halaman. Yo, Mak. Satantang ateh lai bananyo, tantu kato kapalo mudo bajawab capek, rundiangan bakumbalikan lakeh. Baa ruponyo dek kapalo mudo, salaku niniak mamak, dek mangauik indak sakali kameh, mamancuang indak sakali putuih. Dek ado pulo surang baduonyo, dapek surang dibulek-i, dapek baduo dipaduo, dapek basamo direnjiang, kato samupakaik. Ka mudiak ka balai akaik, ka ilia ka balai satu. Ambo cari dahulu kato samupakaik. Lai ka basaba kapalo mudo manunggu. Alah sampai di mamak ambo. Mandanga kato mamak sabanta nangko, itulah kato nan sabananyo. Jalan luruih nan batampuah, cupak tagak nan baisi, janjang takanak batingkek-i. Ma ruponyo di mamak ambo, dek mangauik indak sakali kameh, mamancuang indak sakali putuih, nan ndak pulo mancari bulek nan sagolek, picak nan salayang. Pabilo lah bulek aia dek pambuluah, lah bulek kato dek mufakaik, sinan kandak ambo ka bagiah, pintak ka dipalakukan. Kan baitu bana, Mak? Yo. Baa ruponyo di ambo, Mak, salaku silang sapangka, karakok nan bajunjuang. Indak mancari tanjuang nan balilik, luak nan baliku pulo doh. Iliakan padati dari tiku, pasang lantera di kabau putiah, batang silayua di tapian. Asa lai kandak ka balaku, pintak ambo lai ka buliah. Insya Allah, Mak, lamo jo lambek ambo nantikan, baiyolah mamak ambo. Baluangan pamudo, yo. Kapalo mudo, ambo, Mak, baliak rundiangan. Jadi, tadi kato bajanji, kini kato manapati, tadi ambo bajanji jo parundiangan, kini babaliak pulo jo parundiangan. Baa ruponyo kapalo mudo lah talalai wakatu dek abang, tarintang kumbang dek bungo, karano mancari bulek nan sagolek, picak nan salayang. Alah ambo ingongan suok nan jo kida, hilia nan jo mudiak, lauik nan jo darek. Alah dapek bulek sagolek, picak salayang, buleknyo lah buliah digolongkan, picak lah bisa dilayangan. Tapi kapalo mudo, baa ruponyo tantang nantun? Babega-bega sialang tabang manyambah buiah ka muaro, babega kato dari surang ka nan surang. Iyo suruik parundiangan ka ambo juo, kapalo mudo. Ambo bana nan ka mamulangkan ka piangan kapalo mudo tu. Ka baa dek kapalo mudo? Alah sampai di mamak ambo. Cako kato bajanji, kini kato manapati, cako mamak bajanji jo parundiangan, kini babaliak suruik jo parundiangan. Baa ruponyo dek mamak lah bacari bulek nan sagolek, picak nan salayang. Alah bulek aia ka pambuluah, lah bulek kato dek bapakaik, buleknyo buliah digolongkan, picaknyo lah bisa dilayangkan. Tapi baa ruponyo satantang itu, Mak, yo. Lah tantak galah ka napa, tatikam pisau ka mariah, tinggi sialang tabang, manyimba buiah ka muaro. Tabega kato dari surang ka nan surang, suruik parundiangan ka mamak juo. Mamak bana ka mamulangkan parundiangan ambo, kan baitu bana, Mak? Yo. Itulah tapek bana, Mak. Nan manyalang, nan mamulangkan, nan bautang, nan mambayia, nan mananam bana, nan mambubuik, manarimo suku ambo, Mak. Kapalo Mudo, ambo, Mak. Kito kaji awalnyo supayo nak tibo kito di akianyo. Kok tempo di awal cako Kapalo Mudo maimbau ambo. Akan tatapi, sungguah pun ambo surang nan baimbau, sipaiknyo sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari, langkok jo pamuka masarakat, Bapak RW, Bapak RT, undangan kito nan hadir pado malam kini, baiak di dalam maupun di halaman. Yo. A bana buah parundiangan nan Kapalo Mudo sampaikan, salaku silang nan sapangka, karakok nan bajunjuang, pangka niniak mamak, junjuangan urang sumando. Dek karano tiok-tiok tando lah manunjuakkan, cewang di langik tando ka paneh, gabak di hulu tando ka hujan. Kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko, condong marawa ka lalawan. Dek karano alah bacapek kaki baringan tangan, anak mudo matah manatiangkan aia sarato jo minum kopi. Capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah. Nan ka manjadi buah pintak jo pinto dek Kapalo Mudo. Tangan dibasuah, aia diminum, minum kopi dimakan, kandak buliah pintak balaku. Kan baitu bana isi parundiangan Kapalo Mudo? Bana, mamak ambo. Akan tatapi, dek ambo dek mangauik indak sakali kameh, mamancuang indak sakali putuih, lah ambo cari bulek nan sagolek, picak nan salayang. Alah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Karak pintak jo karandak dek Kapalo Mudo. Adia badalia ka disabuik, kato bambisa disantiran mo, Kapalo Mudo. Sumbayang tantu baimam, ratiknyo tantu balabai. Mulailah Kapalo Mudo salaku imam, kami manuruik salaku makmum. Sakian dulu, Mudo. Alah sampai di mamak ambo. Dikaji awalnyo supayo nak tibo kito di akianyo. Kok tempo di awalnyo cako, ambo maimbau mamak, sungguah pun mamak surang nan taimbau, namo talewakan gala, sipaiknyo kapado sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai. Suluah bendang dalam nagari, pamuka masarakat, Pak RW, Pak RT, sarato undangan yang hadir pado malam kini, baiak di dalam maupun di halaman. Satantangan pintak jo karandak ambo salaku silang sapangka, karakok nan bajunjuang. Baa ruponyo kato mamak cako. Sumbayang tantu baimam, ratik tantu balabai. Mulai dek Kapalo Mudo salaku imam, mamak basarato dunsanak nan lain manuruik salaku makmum. Kan baitu bana kato mamak? Mandanga kato mamak sabanta nangko, lah sanang raso ati, sajuak rasonyo kiro-kiro, Mak. Kandaklah raso ka buliah, pintaklah raso ka dipalakukan. Balayia biduak ka tinagan, sarek dek muatan buah palo. Ambiak aia basuahlah tangan, razaki samo-samo kito tarimo. Samo-samo kito bacokan bismillah, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Baiak dunsanak ambo kasadonyo, itulah sapanggalan kato parundiangan untuak mambasokan niniak mamak basarato sanak dan saruan untuak manikmati hidangan minum kopi yang disuguhkan oleh silang nan sapangka, karakok nan bajunjuang. Ambo minta maaf, bukannyo ambo urang cadiak pandai, ambo hanyo baraja manyampaikan sasuai dengan apo nan ambo katahui. Mungkin dunsanak basarato niniak mamak yang lain nan mancaliak rekaman video ko, ambo manyampaikan di dalam malaksanakan aktivitas bakarajo, mambuek galeh ambo. Gunonyo ambo sampaikan, ambo baco di saat bakarajo model kini ko untuak sakadar maapa-apa, supayo ndak lupo apo yang alah dipelajari salamo ko. Jadi, untuak melestarikan adaik budayo kito, walaupun kito barado di parantauan, nan adaik budaya tradisi kito harus salalu kito lestarikan. Salam dari urang Piaman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.